Ya, como não descobrir que vou na toa? Feno éponge ari ko zala dok tsy mandreny darao mo miaola loatra izy hitanao magnanjo tegna zaho anao tegna tanina hely lelantiny mo tsy asiana zandry tavandenao zany araiky fô zany ka tsika to yaka tsy mbo misy lelany maso lelany horo izy mbo tsy zandry raha mbola zay hely kifasana zandry manakôry zala ka zandry mbola tsy mandeha kifasana dodony mo tena mafenao antsika sarotro be to ndeha pepoeky amzaza zany zafady aminao zagnahary nianana mamono tany tarany ka hileky ke zara volagny zagnahary zana tanabo bifinoana tany to tseke za mila zaza fito anafa parifa fito lelantiny za tsy mafaboaka zaza fito zany ambako anazy ke zany zafady amina za tsy mandiniky zany zany agnatin'ny sotrina vay ya ary zao izy anako fa tsy teraka fito amina za hiza vayafafa itirahako atako samby mireny ni nafa fito amle lelantiny tsy magnino izy kofa zany nazy ty za koa zany tena tsy magnino ary nazy ako tsy magnino zany za fa tsy mandiniky zany fa za mandiniky datin'ny herinaratra fogna datin'ny herinaratra zany tsy mety amina bifandriagna amle 25 mai to ho avy to en fait de mère ke za tsy maintsy mandeha agny zany faradiniky ary to ndeha atao amin'ny foyer Saint Félix 19h fa manomboko raha za mandiniky modèle lamba hitsaboky amzy ke tegna tsy teraka fito aminahana za tsy te hiteraka zegny za tana fa saratany fiainana to ndesina fa boribory koa ndraiky tegna maro za mila mameno tany taranako mila maro ao lelantiny 1 lelantiny 2 raha fa volagny zagnahary amina basy finoany tany fa za tsy magnano zany raha agnatin'ny menimenina kazeto manao koa atako handeha bifandriagna amin'ny le 25 mai satria ary na mampisoma akao amin'ny foyer Saint Félix fidirana 7000 ariary na 7 amin'ny fito fa manomboko za doko manjamanja amin'ny fotoagna io hoe za konteraka ke tsy roderany za manao sakavy ndesy bagazina mandeha fa zaho tsy mila olo tsy hiteraka maro dikan'izany za mamonjy zy zany fa mamantagna modèle meo igny ya mila mipoepoeky tiako va ivy mipoepoeky anako tsy mipoepoeky mipoeky zafady za tsy poepoeky aminao apoeky kina